Ko e kole ke u hūfanga atu he ngaahi tala kakato ʻo e fonua mo e lotu. Kae ʻatā muʻa ke u kau fakataha atu he fakamafola fakahangatonu ʻo e houa fakaefiafi ʻo e ʻaho ni. Ka ko e ʻaho Tūsite eni, ʻaho 30 Sune, taʻu 2026. Tau kau fakataha ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, konifelenisi ko hono 102, ka ko e tānaki tuʻunga ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai. Efiafi fakakoloa eni, fakahā ai ʻa e ola ʻa e ngaahi ngāue, pehē foki ki he ouau foaki ʻo e ngaahi fakaʻilonga fakalotu kalafi, ʻo e Bachelor of Divinity, Diploma in Theology, pehē foki e Certificate in Theology. ʻA ia ko e ngaahi fakalāngilangi fakaako eni, ʻoku ʻafio ʻa e ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono, ko e fakalāngilangi ia ʻo e ʻaho ni. Hikuhiku lea ʻoku ongona atu ʻi he houa ni, ko e kau hiva Kolisi ko Siaʻatoutai, ko e faihiva ko Faifekau Viliuhi Lomu. Fakamālō ai pē foki kiate kinautolu ʻoku nau tokoni mai ki he fakapaʻanga e ngaahi fakamafola, feinga e letiō, 87.5 FM, pehē ki heʻetau live streaming, ke tātānaki e ngaahi kātoanga, ke ʻoatu fakahangatonu ki ʻapi na kimoutolu ko ia ʻi heʻetau letiō. Kau fakataha atu mo kinautolu ʻi he ʻotu muli na. Tau vakai mai ki he ngaahi kātoanga hoko tonu ʻi he ʻotu Tonga ni. Ko e polokalama ʻo e hoʻatā ni, ko e Sea, Right Honourable Faifekau Tēvita Koloaʻia Havea, ko e ʻEiki Palesiteni ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga. Fakafuofua ki he 3:30, ko e haafe ia ʻe 4 efiafi ni. Talitali ai he Kolisi Lolotonga e konifelenisi kakato, kau fakaafe failotu senituli ʻo e lotu. Tūʻuta e hāʻele ʻi ha ngaahi momeniti mei heni, ka ko e fakaafe fakalāngilangi ʻa e kātoanga ʻo e ʻaho ni. Fakafuofua ki he taimi tatau pē. Tūʻuta e hāʻele ki he ʻafioʻanga. ʻE fononga mai e kau ako. Anga maheni, fononga mai e kau ako mo e kau maʻu fakaʻilonga. ʻI he pehē ki he kau faiako, mo e kau ngāue, mo e mēmipa ʻo e poate ako ʻa e Kolisi ko Siaʻatoutai. Ko e ngaahi hingoa, ʻoku ou tui pē toki hoko atu pē hono ui ʻanai honau ngaahi hingoa, kau maʻu pē ʻa e lisi heni, vakai hifo ko e kau setifikeiti ʻi he teolosia, feʻunga mo e toko 21. ʻI he tipiloma, feʻunga mo e toko 25. Ko e Bachelor of Divinity, level 3, ko e toko 17 ia. Toko 17 ia, pea Bachelor of Divinity level 4, ʻoku ʻi ai ʻa e toko hiva. ʻOku ʻi ai mo e kau mēmipa ʻo e poate, ʻa ia ko e poate ako ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻoku ʻi ai mo e tangataʻeiki palesiteni ʻo e siasi, sekelitali lahi, kae ʻumaʻā e toenga ʻo kinautolu ʻi he siasi, ka ko e houʻeiki faifekau, kau ki ai mo Lord Tangi ʻo Vānukunuka, pehē foki kia Toketā Tangikina Moimoi Steen, Tuʻamelie Faituʻa mo Toketā Peaua Heimuli, pehē foki kia Siotame Drew Havea. Ko e toenga, ko e kau houʻeiki faifekau pē ia ʻo e fungavaka, kau fakataha ki ai mo e tangataʻeiki palesiteni. Ko e konga ʻuluaki ia, fakafeʻiloaki mo e laka mai ʻo kinautolu ʻa e kau ako mo e kau maʻu fakaʻilonga. Konga hono ua ko e ouau ia, hivaʻi ʻe Sikaiona ʻe he Kolisi ko Siaʻatoutai, taki ʻe he faihiva, Faifekau Viliu Hilomu, pehē ki he lotu, tataki ʻe he tangataʻeiki palesiteni ʻo e siasi. Lotu ʻa e ʻEiki mei he Kolisi ko Siaʻatoutai, pea toki fakamatala fakataʻu ʻa e puleako lolotonga, Faifekau Toketā Paula Noafelatu. Ka lava ko ia ko e folofola ʻo e ʻaho ni, ʻe lau ia ʻe he tiuta lahi ʻi he Kolisi ko Siaʻatoutai, Faifekau Toketā Lousiale Mone. Hoko atu ki he konga hono tolu, ko e foaki ʻa e ngaahi fakaʻilonga fakaako, fakaafeʻi ʻEne ʻAfio Sea ʻo e Kōmiti ʻa Siaʻatoutai, Faifekau Toketā Henelī Taliai Niumeitolu, ʻe pehē foki e fakamafaiʻi ʻo e ngaahi fakaʻilonga ako, ʻe fakahoko ia ʻe he fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni, Ko ʻEne ʻAfifio Kingi Tupou Ono. Ko hono foaki ʻo e ngaahi fakaʻilonga fakaako, pea pehē foki hono ui e kau maʻu fakaʻilonga. ʻA ia ko e foaki foki e ngaahi fakalāngilangi, te ne fakahoko e foaki ʻo e ngaahi fakaʻilonga fakaako. Ko ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono. Ui mo e hokohoko e kau maʻu fakaʻilonga, fakahoko ia ʻe Faifekau Toketā Sioeli Felekoni Kavafolau Vaipulu. Pehē foki hono fakapulupulu fakalāngilangi, fakahoko ia ʻe Tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ko e ngaahi folofola mei he taloni, ʻa ia ʻe foaki ai, pe ko hono launch ʻo e tohi ko e Palesiteni ʻo e Siasi. ʻI he voliume ʻuluaki ko e ngaahi folofola mei he taloni, pehē foki ki he Haʻa Tuʻi ʻo Tonga, meia Tupou ʻUluaki kia Tupou Ono. ʻA ia ko e tohi, ko hono hingoa e tohi ko e Fafangu ʻa Lole. ʻA ia ko e tangataʻeiki misinale eni, fakatatau ki he hisitōlia, ko e tau 1822, he tau 1823. Ka lava pē ko ia ʻe hivaʻi leva e ʻAlamoti, ko e maʻimoa e tama tuʻi hono ua, hivaʻi pē ia he Kolisi ko Siaʻatoutai. Lea fakamālō, fakahoko e lōtangi ʻo Vanuʻanuka mei he mēmipa e poate Kolisi Kelesi, mo e sea ʻo e fakatahaʻanga mahuʻinga mo e fakahisitōlia ʻo e ʻaho ni, pehē foki ki he lotu ʻa e tuʻi mo e fonua, ʻikai ngata ai, hoko atu ʻa e fasi fakafonua. Liuaki ʻa e hāʻele ʻa ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono, ko e kaveinga ʻo e kolisi, Kalaisi ia, ʻo Kelesi ia, ʻoku tau langa ki ʻitāniti. ʻI he taʻu 2026. Hokohoko mai ai pē e ngaahi hiva talitali ʻo e ʻaho ni. Ko e fakamafola fakahangatonu, mei he senituli ʻuluaki, falelotu senituli ʻuluaki ʻo e lotu ʻi Tongatapu. ʻO mālō ia foki kinautolu kuo nau poupou mai, ko ia ko e ngaahi fakamafola ʻo e ʻaho. ʻO mālō lahi foki he Potungāue Mia. Ngaahi ngāue fakalotofonua, ʻi hono ngaahi ʻofa kuo okooko mai, ko ia ke malava ai hono fakamafola atu ʻo e ngaahi kātoanga. Fakamālō ia foki e kau niʻihi ʻo kinautolu, e kau fakafofonga Fale Alea, kau fakataha atu mo honau ngaahi kōsilio, ngaahi vāhenga fili, Tongatapu ʻuluaki, Tongatapu ua, kae ʻumaʻā Tongatapu ono, Tongatapu fitu, Tongatapu valu, kae ʻumaʻā Tongatapu hiva mo e 10. Haʻapai 12, Haʻapai 13. Fakafofonga Fale Alea Vavaʻu 15, pehē foki Vavaʻu 16. Fakamālō kia ʻOkisana Siu ʻAlaimoana he fekau tatafu ki San Francisco, ʻAmelika. Manatu ʻofa kia Faifekau Siaosi Tapaʻatoutai Palu, kuo ne pekia. Pea fakamālō kia Baby ʻAmato Junior, ki he ʻapi ko Penieli, San Francisco, ʻAmelika. Fakamālō lahi atu kia Toketā Leipasi. Toketā Leipasi, ʻi he kau ʻi hono fakaivia ʻetau letiō Broadcom, FM 87.5 Broadcasting. Mo e ʻamanaki pē ʻoku aʻutaki lelei atu kiate kimoutolu hono kātoa. Fai pē e fakatangi atu, koeʻuhi ko hono fakaivia ʻetau ngaahi meʻangāue, ʻikai ngata ai ko kinautolu siʻi kau ngāue, ʻoku nau tuli mai e ngaahi polokalama hono kātoa ʻi he konifelenisi ko hono 102, pehē foki ki he ngaahi fatongia kehekehe ʻi he senituli ua ʻo e lotu kuo hoko ʻi he vahefonua ʻi Tongatapu. ʻOku mālō atu kiate kimoutolu ʻoku mou muimui ʻetau ngaahi polokalama hono kātoa. ʻIkai ko ha meʻa siʻi ʻete fakalaulauloto he ngaahi lelei mei he ʻotu muli na, kae ʻumaʻā e ʻotu Tonga ni, vakai hangatonu mai ki he ngaahi fakamafola ʻoku fakahoko atu. Fakamālō lahi foki ki he Sekelitali Lahi ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga ʻi he poupou mo e fakaʻatā ke fakamafola atu e ngaahi fatongia. ʻIkai ngata ai mo e siasi hono kātoa pē. Liliu mai ʻetau fakamafola ʻanenai, ko e ʻaho e Potungāue Ako ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga. Hoko mai eni ki he tānaki tuʻunga ʻo e Kolisi Tohi Tapu mo e Teolosia mei Siaʻatoutai. Pea hokohoko atu ai pē ki he pō hiva mo e pōlotu ʻapō. Te tau ongona e ngaahi leʻo mālie mei he Kolisi ko Siaʻatoutai. Viliuhi Lomu, Faifekau Viliuhi Lomu mo e kau hiva mei Siaʻatoutai. Tahi e ngaahi hikuhiku leʻo, e leʻo mālie, fakalaumālie mei he falelotu fakamanatu senituli ʻo e lotu ʻi Talalosia ko Veiongo. Hangē ko ia ʻoku mou vakai mai ki ai heʻetau peesi Facebook, mahino ʻoku kau fakataha ʻetau ngaahi fakamafola mo kimoutolu mei ʻapi na. Malava ke tau muimuiʻi ʻa e ngaahi kātoanga ʻoku tau aʻusia. ʻIa, talitali lelei, talitali fiefia kimoutolu hono kātoa ʻi he ʻotu Tonga ni kae ʻumaʻā he ʻotu muli na. Ko ʻetau polokalama, tau fou atu mo ia ʻi he houa ni. Fakamafola, fakahangatonu ʻi heʻetau letiō 87.5 FM. ʻInasi ai e ngaahi loto fale hono kātoa he ʻotu Tonga ni. Kau fakataha atu mo kimoutolu he ʻotu muli na, ʻi heʻetau live stream, ʻi he Broadcom FM 87.5 Broadcasting. Kuo ʻosi maʻu mai e kau maʻu fakaʻilonga ʻo e ʻaho ni ʻi he certificate, pea pehē foki he diploma mo e bachelor. Kuo nau tuʻu laine mai mei he tahamui ʻo e falelotu. Fakamanatu senituli ʻuluaki ʻo e lotu. Ke teu e fononga. Ko ia ko e ʻaho mahuʻinga ko eni. Fakaʻilongaʻi ai ʻa e ola e ngāue. Lolotonga pē talitali ki he ngaahi taimi, ʻoku ongona atu ʻa e hikuhiku leʻo, ʻa e ngaahi leʻo mālie mei he Kolisi ko Siaʻatoutai. Laveʻi atu heʻetau fakamafola, Hāʻele ʻa ʻEne ʻAfio, ʻa e ouau Tānaki Tuʻunga. Hoko mai ai pē mo e fononga ʻa e kau maʻu fakaʻilonga mei he tahamui ʻo e falelotu fakamanatu senituli ʻuluaki ʻo e lotu mei loto Nukuʻalofa. Ko ʻetau fakamafola fakahangatonu ʻi heʻetau letiō. Ko ia talitali lelei, talitali fiefia ai kimoutolu hono kātoa pē. Mahino ko e kau fononga fakahā e fiefia ʻo e ʻaho ni, kau fakataha mai e kau mēmipa ʻo e poate ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai. Laveʻi atu Faifekau Toketā Taliai Niumeitolu mo Lotangi ʻo e Vaonukunuka. Laka mai mo kinautolu e kau ngāue, kau faiako, mo e konga ʻo e mēmipa ʻo e poate mei he Kolisi ko Siaʻatoutai. Fakaʻofoʻofa ʻaupito honau ngaahi teuteu, honau ngaahi fakaʻilonga fakaako. Muimui mai ai ʻa kinautolu ʻa e fānau ako. Maʻu ʻa e fakaʻilonga ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Hangē ko ia ʻoku ongona atu ʻa e hikuhiku leʻo ʻo ʻetau fafangu mei Saione. ʻE ka lava pē ʻa e fononga, hangē ko ia naʻe fakaongo atu, ko e kau maʻu fakaʻilonga ko eni, ko e kau ako kotoa ʻe 72. Kau ako kotoa ʻe 72. Ko ia ko e taimi ko eni fononga ki honau ngaahi nofoʻanga. Ko e certificate, Sione Filisi ʻAsikia, Sione ʻOhuafi, ʻAisake ʻUnga, Viliami Fineanganofo, Sione Hautau, Samiuela Hōlani, Kesaia Kale, Tēvita Kauvaka, Mafi Lātū, Mele Seini Lolohea, Lui Manu, Samisoni Māsila, Sipelimani Misifane, Sione Muimui Heata, Rachel Nunu, Melody Taufa, Christopher Tuipulotu, Kisione Tuiaki, Faifekau Vincent Tupou, Viliami Uasike mo Leiʻataua Ueleni. ʻI he tipiloma, ʻi he tipiloma teolosia, ko e toko 25. Sofileni Hauhau, Vili Tuituʻu Fauonuku, Sione Loupaini Fīnau, Lupeolo Fuapau, Sosefina Funaki, Christopher Halaifonua, ʻIsileli Halaufia, ʻIsileli Heitonga, Sione Hefa, ʻAisea Lātū, Folau Lolohea, Ipu Siliva Lutui, Faifekau Viliami Matalave, Pelitisasa Moʻungaloa, Viliami Nusi, Siosifa Fīnau Sulunga, Sione Matangi Taufoʻou, Faifekau Sione Talakai, ʻEva Taufa, Lopeti Taunga, ʻIsineli Tiueti, Viliami ʻOtolose Tonga, Kolo ʻOfaʻi Tuʻinauvai, Matangi Tuʻipulotu pehē kia Faifekau Samiuela Vaipulu. Nautolu kau ʻi he foaki ʻo e mataʻitohi, Bachelor of Divinity, Faifekau Hāloti ʻUlufonua, Taken Puota Arapati, Maletino Fakaʻosi, Michael Fihaki, ʻIsineli Vaitaiki Fīnau, Totoa Lupe Fotu, Vika Tupou Funaki, Nafe Talaʻika, ʻElisiva Fonofā Mafi, Siosaia Mālohi, Sēmisi Mausia, Viliami Sefo Pātolo, Ratin Tenamo, Kitaleoma Tuʻuta, Sione Tukutau, Litani Tupou, pehē kia Faifekau ʻUnaloto Vailea. ʻI he Bachelor of Divinity Level 4, Simione ʻOfa Moʻoni, Hiki Sāʻuhila, Faifekau Frederick Fīnau, Faifekau ʻAisake Haukinima, Emily Skulu, Sione Tuakoi Soakai, Paea Tuʻikolongahau, Faifekau Samiuela Vaea, pehē kia Jeremy Diploma Seth Vuna. Ko e kotoa ia toko 72, ʻoku lave atu honau ngaahi hingoa, ko kinautolu ʻoku nau kau he maʻu fakaʻilonga ʻi he ʻaho ni. Ko e kau mēmipa ʻo e Poate Ako, Faifekau Toketā Tēvita Koloʻai Havea, Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola, Faifekau Toketā Heneli Taliai Niumeitolu, Faifekau Toketā ʻUatea Kata, Faifekau Toketā Meleʻana Puloka, Lōtangi ʻo Vaonukunuka, Faifekau Toketā ʻAsinate Sāmate, Toketā Peaua Heimuli, ko Siotame Drew Havea, Toketā Tangikina Moimoi Steen, Tuamelie Faituʻa, Faifekau Toketā Paula Noafelatu. ʻA e ʻAfiona, ko e Tamai, ko e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e toko tolu, ko e taha pē. Ko koe ʻa e maama, senituli ʻene ua, ko e huelo ʻo e maama ʻa e ʻAfiona, ʻene hake mai ki homau kiʻi fonua. ʻOmi ai e folofola moʻui ko e Tohi Tapu, ke fai e fakahinohino ʻo Tonga ki he maama taʻengata mo e puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Naʻe mokoi pē ʻa Tupou ʻUluaki, fai pē lotu, ako mo e folofola. Naʻe finangalo ke fokotuʻu e fuofua ako māʻolunga ʻi Tonga, koeʻuhi pē ko e folofola. Ke fakahinohino e moʻoni ʻo e Tohi Tapu, pea fakaivia e fonua ni ke nau fai ki ai. Tuku fakaholo mai ai ki he ʻaho ni, kei fai he akoʻanga Kolisi ko Siaʻatoutai ʻa e tulituli ke ʻilo ko e hā ʻa e ʻAfiona, ko e hā ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona ʻi he Tohi Tapu, ko e hā e fekau ki homau ʻaho mo homau toʻutangata. ʻAfio ʻa Tupou ke fakalāngilangiʻi e vīsone naʻe fai ʻe Tupou ʻUluaki, ke ō ua pē ʻa e lotu mo e ako, ke maamangia ʻa hono kakai. Mau lotu maʻa ʻEne ʻAfio. Tumuʻaki ia ʻo e lotu, ko e tumuʻaki ia ʻo e fonua. Tāpuaki mai mei langi. Hoko hono finangalo, ko e meʻa fakamoʻui ki he lotu pea mo e folofola moʻui. Hapai mai he puleako kae ʻumaʻā e Kolisi ko Siaʻatoutai ʻa e ola ʻo e fai fatongia. Fale ʻoku fai he poate ako kae ʻumaʻā e ngāue ʻa e kau faiako. Ko e ngaahi fua eni ʻoku hapai mai koeʻuhi ko e konifelenisi kakato. Pea ʻoku ʻafio hena Tupou ke fai hono fakalāngilangi mo fai honau fekau ke nau hoko atu ʻa e misinale ʻo e maama ʻa e ʻAfiona ke maamangia ai homau fonua. Fuofua ako naʻe fai pē ʻe ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ko e akoʻi kimautolu ke mau lotu. Ko e fatongia ko eni ʻo e ʻaho ni, mau kole atu e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻa ne akoʻi kimautolu ke lotu, pea ke mau lea kotoa pē ʻo pehē: Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa, ke haʻu mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi langi, ke pehē foki ʻi māmani. Ko e ʻaho ni ʻemau meʻakai ke nai, fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻenautolu kotoa pē ʻoku fua mai. ʻOua naʻa fakaʻau kimautolu ki he ahi, kae fakahaofi kimautolu mei he fili. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotu Tonga. Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e tolu tapu ka ko e taha pē. ʻA e ʻOtua taumamaʻo atu taʻemahakulea, ʻoku ne ofi mai hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko hotau ʻEiki, ko hotau Huhuʻi, ko hotau Faiako. Tapu ki he potu toputapu ni. Tapu atu ki he ʻAfiona, Kingi Tupou Ono, Kuini Nanasipauʻu, ko e Tuʻi ʻo e ʻOtu Tonga. Kae ʻumaʻā homo fale, ʻoku tapu atu Lotutangī Vao Nukunuka kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua. ʻOku tapu atu Tangataʻeiki Palesiteni. Sekelitali Lahi ʻo e Konifelenisi kae ʻumaʻā e Konifelenisi kakato. ʻOku tapu atu e ongo faiako tutuku ʻa e Kolisi ko Siaʻatoutai, lava mai mei he Konifelenisi ʻa Pilitānia, Reverend Doctor Richard Clutterbuck, kae ʻumaʻā hono hoa, pea pehē ki he faiako, ko Reverend Doctor Sandy Yule pea mo Fei, lava mai mei he Uniting Church of Australia Conference. ʻOku tapu atu ki he ngaahi mātuʻa, ʻoku tapu atu ki he Sea ʻo e Poate Ako, Kolisi ko Siaʻatoutai, Sea ʻo e Kōmiti Siaʻatoutai, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi mātuʻa pea mo e kāinga. ʻOku ʻoku ʻi ai e fatongia ke fai e fakamatala fakataʻu ʻa e Kolisi ko Siaʻatoutai, taʻu fakakonifelenisi 2025 ki he 2026. ʻOku kelesi ia pē, pe Kalaisi ia, ʻo e taulanga ki ʻitāniti. ʻI he lotu, ʻi he maʻimoa langa fonua, ʻa e ʻAfiona Kingi Tupou Ono, mo Kuini Nanasipauʻu, ʻi he siasi, mo e puleʻanga, kae mālohi e fonua. ʻOku laumālie pē Kolisi ko Siaʻatoutai, kei tuʻu pē Siate Folau, matasia e toutai, ʻoku taulanga ki ʻitāniti, ke kelesi ia, mo Kalaisi ia. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, naʻe foaki mai e kaveinga ʻo e taʻu ni, ʻi he Kosipeli naʻe hiki ʻe Sione vahe 4 veesi 24. ʻA ia ʻoku pehē, ko e ʻOtua ko e Laumālie, ko kinautolu ʻoku hū kiate ia, kuo pau ke fai ʻi he laumālie, pea fai ʻi he moʻoni. Pea fokotuʻu ai ʻa e kaveinga ko ia ʻe he kolisi ke fakamaʻunga ki ai ʻa e fononga ʻo e taʻu ko eni. Ke fai ʻi laumālie, pea fai ʻi moʻoni, ʻa e lotu, ʻa e ako, ʻa e ngāue, ʻa e moʻui. ʻOku fā e vaʻa ako ʻa e Kolisi ko Siaʻatoutai. ʻOku mahino pē pea maheni pea mo e siasi, ko e ako Tohi Tapu, pea mo e ako fakateolosia pea mo e ʻefika, ko e tauhi kakai pea mo e hisitōlia mo e lotu Uēsilē. Polokalama lalahi ʻe nima, ʻe fitu ʻoku fai ʻi he kolisi, ko e polokalama ʻe nima, ko e polokalama ako fakalokiako. Polokalama ʻe ua, ko e polokalama ʻa e kakai fefine, mo e ako ngāue, pea mo e polokalama ʻa e kolo tapu, mo e teu ʻa e kau faifekau, ke hilifaki nima, koeʻuhi ko e konifelenisi. Naʻe fokotuʻu ʻa e taʻu ni ʻi he ʻaho 15 ʻo Fēpueli, pea mo e kau ako ʻe toko 139, pea mo e kau faiako ʻe toko 26. ʻOku vahevahe lelei pē e ngaahi polokalama ʻi he ngaahi fakataukei kuo fai, koeʻuhi ko e tuʻutuʻuni ʻa e konifelenisi ke fakalele e ngaahi polokalama ʻa ia ʻoku ngāue ki ai e kolisi. Polokalama ʻuluaki ko e Certificate in Theology and Pastoral Ministry, taʻu tolu, kuo tuʻutuʻuni e konifelenisi ke toe fakahoko e polokalama ko eni ako fakatonga, koeʻuhi ko e fiemaʻu ʻa e kakai ʻo e siasi. Fakataha mo ia, ko e polokalama Bachelor of Divinity ʻoku fakaʻosi he taʻu ni, taʻu fā, ʻa e polokalama motuʻa, pea ʻoku tānaki tuʻunga he ʻaho ni ʻa e toko 75. Ko e polokalama foʻou ia, kuo kamata ʻo tuʻutuʻuni he konifelenisi ke fakahoko ʻi he kolisi, ʻoku fakahingoa ko e New Climate Resilience Curriculum, ʻa ia ʻoku fakahoko ia he lea fakapilitānia. Pea ʻe tānaki tuʻunga he ʻaho ni e toko 75, ko e kau maʻu Certificate in Theology, ko e kau maʻu Diploma in Theology, pea mo e Bachelor of Divinity, kātoa ia e polokalama foʻou ko ia, ʻoku fai hono liliu ki ai e ngaahi polokalama koeʻuhi ko e fiemaʻu ke fai ha tokangaekina ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi māmani. ʻIkai ko ia pē, ka ke toe fakaʻato ʻa e tokāteline ʻo e lotu Uēsiliana, ʻikai ko ia pē, ke fai ha tokanga mavahe ki he kakai fefine. ʻOku ʻi ai foki pea mo e polokalama ako, ko e Bachelor of Divinity, ʻa ia ʻoku tokanga ki ai ʻa e polokalama foʻou ko eni, ke taliui ki he ngaahi fiemaʻu ko ia, pea faʻu mo e ngaahi fakatotolo. Fakaʻosi, ʻoku ʻi ai mo e polokalama Bachelor of Divinity, taʻu fā, ʻa ia ʻoku fakaʻosi he taʻu ni e toko valu, ʻo ne fakaʻosi ʻa e polokalama motuʻa. ʻE tānaki tuʻunga he ʻaho ni e toko 75, ko e tokolahi taha ia ʻo e tānaki tuʻunga ʻe fai he kolisi, koeʻuhi ko e polokalama ako foʻou ko eni. Hono fakakātoa e ako ʻoku lelei pē kau faiako, toko 26 e kau faiako, pea ko e kau ngāue tokoni, ʻoku ʻi he toko 50, fakakātoa e kau ngāue ʻoku ngāue he kolisi, ko e toko 76, ko e fānau ako toko 139. Ko e kau faiako, ʻoku lelei pē e kau faiako, ʻoku ʻi ai mo e ngaahi ako fakalakalaka ʻoku fai, ʻoku mau kei tatali ke fakakakato ʻa e polokalama ako ʻa Toketā Halamalu Maʻasi mei Fisi, mei he Pacific Theological College, ʻikai ko ia pē, ʻoku teuteu ʻa e kolisi ke tuku atu ha kau ako ʻi he vaʻa hisitōlia mo e lotu Uēsilē he taʻu ni, meʻa ai pē mei tuʻunga sea, mei he ngaahi taʻu kuo hili, naʻe teuteu mei Siaʻatoutai ʻa kinautolu naʻa nau fai ʻa e hisitōlia ʻo e siasi, mo e hisitōlia ʻo e fonua ʻo hangē ko ia naʻe fai ʻe Palōfesa Sione Lātūkefu. Pea hoko mai ki he motuʻa ni, pea kuo teuteu ʻi ai e vaʻa hisitōlia ha poingamālie ʻe tolu, ke hoko atu ai hono teuʻi e kau faiako ʻi he lēsoni hisitōlia. Fakamālō ki he Palēmia, kae ʻumaʻā e ʻEiki Minisitā Ako, ʻe foaki mai ʻe he Puleʻanga Tonga e sikolasipi taʻu ʻe tolu ki he ʻUnivēsiti Pasifiki, ke ako ai e taha e kau faifekau ʻe ako hisitōlia, ki he fakaʻilonga ko e Doctor of Philosophy. ʻIkai ko ia pē, ʻoku ʻi ai e faifekau ʻe taha ʻoku ako ʻi he University of Otago, ki he fakaʻilonga Doctor of Philosophy, ʻi he fakamaʻunga ki he teolosia faka-Uēsiliana. Ka ko ia pē, ʻoku ʻi ai mo e faiako ʻe taha ʻoku ako ʻi ʻAmelika, ʻi he teolosia faka-Uēsiliana, ko e tokoni kotoa pē ia ke fakaʻato ʻa e fiemaʻu ʻa e kolisi ki he malaʻe ʻo e hisitōlia pea mo e lotu Uēsiliana. Hono fakakātoa, ko e ngāue kotoa pē ʻa e kolisi. Kotoa pē ʻoku fai ʻi he ako. Sea ka ma ʻOku fakamālō atu he faingamālie ke mau lave ʻa e Kolisi ko Siaʻatoutai, he faingamālie kotoa pē mei he puleʻanga, mei he siasi, mei he konifelenisi, kae ʻumaʻā e kakai ʻo e fonua ʻi Tonga ni mo muli na, fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. Mālō e ʻofa, pea mālō e lotu, pea mālō e tokoni, leveleva e fakaʻofoʻofa kau tatau atu. Ngā kau ako, ke fanongo ki hoʻomou folofola ʻo e ikuna ʻo e ʻaho ko eni. Mei he ʻIpiseli, ʻuluaki ʻIpiseli ʻa Sione, vahe 4, pea ʻoku ʻi ai e ngaahi veesi ko eni. Siʻi ʻofaʻanga, ʻoua te mou tui ki he laumālie fulipē, ka mou sivi pē ʻa e ngaahi laumālie pē ʻoku mei he ʻOtua ia. He ʻoku tokolahi ʻa e kau palōfita loi kuo ʻalu atu ki māmani. Ko eni ia ʻa e meʻa te mou ʻilo ai ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻilonga ha laumālie ʻoku fakamoʻoni ʻa Sīsū Kalaisi mo ʻene haʻu ʻi he kakano, ʻoku mei he ʻOtua ʻa e laumālie ko ia. Pea ʻilonga ha laumālie ʻoku ʻikai ke fakamoʻoni ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai mei he ʻOtua ʻa e laumālie ko ia. Pea ko e laumālie ia ʻo fie Kalaisi, ʻa ia kuo mau fanongo ʻoku tuʻunuku mai, ʻio, naʻa mo eni kuo ʻi māmani. Siʻi fānau, ʻoku mei he ʻOtua kimoutolu, pea kuo mou ikuna ʻa kinautolu. Koeʻuhi ko ia ʻoku ʻiate kimoutolu ʻoku māʻolunga ʻiate ia ʻoku ʻi māmani. Ko kimautolu ko e tupu mei he ʻOtua, ko ia ʻoku ne ʻiloʻi ʻa e ʻOtua ʻoku ne tokanga kiate kimautolu. Pea ko ia ʻoku ʻikai mei he ʻOtua, ʻoku ʻikai te ne tokanga kiate kimautolu. Ko e meʻa ko ia ʻoku tau ʻilo mei ai ʻa e laumālie ʻa ia ko e koto moʻoni, mo e laumālie ʻa ia ko e koto fakahē. ʻĒmeni. Mou kātaki hifo. Hoko atu ai pē ia ki hono fakaafeʻi ki Heʻene ʻAfio, Faifekau Toketā Heneli Taliai Niumeitolu, ko e foaki e ngaahi fakaʻilonga fakaako. To the Honourable Mark Church, in virtue of the authority of the General Conference of the Free Wesleyan Church of Tonga, and by the endorsement of the Siaʻatoutai Board of Studies, I hereby confer upon you the theological degrees of Bachelor of Divinity, Diploma in Theology, and Certificate in Theology, together with all the rights, privileges, and honours thereunto appertaining. Lava ia hono fakamafaiʻi e ngaahi fakaʻilonga ako ko ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono. Hoko atu ai pē ki hono foaki e ngaahi fakaʻilonga fakaako. Fakaako pē tangataʻeiki hono. Fakatulou atu. Tā mo e motuʻa ni ke ui atu ʻa e ngaahi hingoa ʻo kinautolu ʻoku nau maʻu e ngaahi fakaʻilonga fakaako ʻi he taʻu ni pea mei he ngaahi polokalama ako. ʻE ui atu pē homou ngaahi hingoa, mou lava mai, maʻu atu homou ngaahi tohi fakamoʻoni ako pea mei heʻene ʻAfio. Polokalama ʻuluaki ko e polokalama Certificate in Theology. Sione Filisi ʻAsikia, Taua Vavaʻu, mo Malapo Tongatapu. Sione Tuliʻatu ʻOhuafi, ʻUtungake mo Falaleu Vavaʻu. ʻAisake Tōmasi Mailangiʻunga, Longolongo mo Kolomotuʻa Tongatapu. Viliami ʻAntimoni Fineanganofo, Lotofoa Haʻapai, Kolisi ko Tupou Tongatapu. Sione Hautau, Tuʻanekivale Vavaʻu mo Tokomololo Tongatapu. Samiuela ʻUtoikamanu Hōlani mei Longolongo mo Haʻalalo Tongatapu. Kesaia Faliki Loutoa Kale mei Makave mo Neiafu Vavaʻu. Tevita Heimuli Kauvaka mei Foʻui Tongatapu mo ʻOtahuhu Nuʻusila. Mafi Lātū mei Pangaimotu mo Pea Tongatapu. Meleseini Emily Grace Agnes Satarei Lolohea, Houma Vavaʻu, Haveluloto Tongatapu. Lui Kalolo Tāufamanu, ʻUtungake mo Matamaka Vavaʻu. Samson Māsila, Fangaloto mo Tatakamotonga Tongatapu. Sipelimani Misifane mei Holonga mo Nukuleka Tongatapu. Sione Muimui Heata mei Folaha Tongatapu, ka kuo poaki mai. Rachel Paeaheako Nunu, Tuʻatakilangi Tongatapu, Falehau Niuatoputapu. Melody Leimapa Hefeʻofaʻaki ʻAsi Maueta Taufa, Tongamamaʻo mo Pētani ʻEua. Christopher Fangalei Tuʻipulotu, ʻOvaka mo Mataika Vavaʻu. Kisione Tuiaki mei Tefisi Vavaʻu mo Sydney, Australia. Miniseni Lavulavu Tupou, ʻUtulau Tongatapu. Viliami ʻAlipate Uasike, Feletoa mo Leimātuʻa Vavaʻu. Pea mo Leiʻataua Ueleni mei Felemea mo ʻUiha Haʻapai. Polokalama ako Diploma in Theology, Sofileni Hauhau, ko hono fakafofonga, mei Longomapu Vavaʻu, mei Moʻungaʻone Haʻapai. Vili Tuituʻu ʻo Loto Lapaha Fauonuku, mei Vaotuʻu mo Kolofoʻou Tongatapu. Sione Loupaini Fīnau, mei Leimātuʻa mo Mataika Vavaʻu. Lupeolo Fuapau, mei Haʻano Haʻapai mo Longoteme Tongatapu. Sosefina Tangiloto Heʻofa Funaki, mei ʻAhau mo Havelu, Tokelau, Tongatapu. Christopher ʻOueni Halaifonua, mei Pei ʻo Manumataongo mo Maʻufanga, Tongatapu. ʻIsileli ʻIlangana Halaufia, mei Koloa mo Houma, Vavaʻu. Sione Hefa, mei Tuanekivale, Vavaʻu mo Mataliki, Fisi, Tongatapu. ʻIsileli Heitonga, Taʻanea mo Holeva, Vavaʻu. ʻAisea ʻAholelei Lātū, Haʻano, Haʻapai, Wellington, Nuʻusila. Folau Lolohea, Haʻakio mo Matamaka, Vavaʻu. Ipu Siliva Lutui, Puke, Tongatapu mo ʻŌtāhuhu, Nuʻusila. Viliami Matalave, Moʻungaʻone, Haʻapai mo Fatai, Tongatapu. Peleitesasa Moʻungaloa, mei Kolovai, Tongatapu. Viliami Soileti Nusi, Tatakamotonga mo Lapaha, Tongatapu. Siosifa Fīnau Sulunga, Falevai, Vavaʻu mo Fuaʻamotu, Tongatapu. Sione Talakai, Holonga, Vavaʻu mo Puke, Tongatapu. ʻEva ʻIpomana Helotu Taufa, Veitongo mo Haʻasini, Tongatapu. Sione Matangi Taufoʻou, Kotu, Haʻapai, Pētani, ʻEua. Lopeti Taunga, Nomuka, Haʻapai mo Houma, Tongatapu. ʻIsileli Tiueti, mei ʻUiha, Haʻapai mo Tatakamotonga, Tongatapu. Viliami ʻOtolose Tonga, mei Haʻano, Haʻapai mo Teʻekiu, Tongatapu. Koloʻofaʻi Tuʻinauvai, mei Nukunuku mo Faʻahefa, Tongatapu. Matangi Tuipulotu, mei Leimātuʻa, Vavaʻu mo Haʻasini, Tongatapu. Pea mo Samiuela Vaipulu, mei Mango, Haʻapai mo Tofoa, Tongatapu. Polokalama ako Bachelor of Divinity taʻu tolu. ʻE foaki e certificate ʻe Heʻene ʻAfio, fakapulupulu ʻe he Palesiteni ʻo e Siasi pea mo e Sea ʻo e Konifelenisi kakato. Ko e ngaahi hingoa eni. Hāloti Fangupō ʻUlufonua, Lofanga, Haʻapai, Maʻufanga, Tongatapu. Tākeni Puota ʻAlapati, Pesio, Kilipasi. Maletino Fakaʻosi, Lapaha mo Halaleva, Tongatapu. Michael Fihaki, mei Nukunuku, Tongatapu. ʻIsileli Vaitaki Fīnau, Tufuvai, ʻEua mo Longoteme, Tongatapu. Totoa Lupeotakui Laufotu, Navutoka mo Kolovai, Tongatapu. Vika Tupouʻofa, ki Siʻi Fele ʻa e Toʻa Funaki, mei Haʻano Haʻapai, Kolomotuʻa Tongatapu. Nafetalai Ika, mei Makave mo Feletoa Vavaʻu. ʻElisiva Fonofā Fale ki Hahake Mafi, mei ʻUtulei Vavaʻu, pea mo Colton, USA. Siosaia Tanginoa Mālohi, mei Leimātuʻa Vavaʻu mo Haʻafeva Haʻapai. James Lorima Paea ʻIvatulanga Mausia, mei Nukunuku mo Haʻateiho Tongatapu. Viliami Sefo ʻAkaulave Pātolo, mei Tafahi Niuatoputapu mo Koloa Vavaʻu. Ratene Tenamo, mei Nukunau, Kilipasi. Kita Leoma Tūʻuta, mei ʻOkoa Vavaʻu mo Kolovai Tongatapu. Sione Talimoʻui Tukutau, mei Foa Haʻapai, pea mo Los Angeles, USA. Litani Tupou, mei Puke, Tongatapu. Mo e faifekau ko ʻUnaloto Vailea, mei ʻOloʻua Vavaʻu mo Kolomotuʻa Tongatapu. Ko kinautolu eni ʻi he polokalama ako Bachelor of Divinity taʻu 4. Simione Kātoa ʻOfamoʻoni, mei Fātumu mo Kolofoʻou Tongatapu. Hikisā Fakafetaʻi, Free Wesleyan Church, Makave, ʻUhila. Makave Vavaʻu, Port Moresby, Papua New Guinea. Faifekau Frederick Lawson Fīnau, mei Leimātuʻa Vavaʻu mo Nomuka Haʻapai. Mei Tongataʻeapa mo Kolomotuʻa Tongatapu, ko e faifekau ʻAisake Haukinima. Mei Fangaleʻounga Haʻapai mo Mataika Tongatapu, ko Emily Catherine Kaola Muimuihelotu Sikulu. Mei Tofoa mo Koheleti mo Vaotū Tongatapu, Sione Tuʻakoi Soakai. Mei ʻUiha Haʻapai mo Vaotū Tongatapu, Paea ʻi Garden of Devotion, Tuʻikolongahau. Mei Fangaleʻounga Haʻapai mo Nukunuku Tongatapu, e faifekau Samiuela Melekiseteki Pasimi Vaea. Ko e fakaʻosi, ko Jeremy Tipiloma Setivuna, Holopeka Haʻapai, Houma Tongatapu. ʻE ʻAfio, ko e ngataʻanga ia e ngaahi hingoa kuo ʻomai mei he konifelenisi kakato. Mālō. ʻE ʻAfio, ko e faingamālie ko eni, ko e fakaʻosi ia. Naʻe tuku he kōmiti senituli ua e ngaahi tohi hisitōlia ke faʻu. Naʻe fakakoloa ʻaki e puleako Siaʻatoutai ke faʻu e ngaahi tohi fakahisitōlia ko eni. Ko ʻeku fakafofongaʻi atu pē ʻa e senituli ua, luva atu e kiʻi ngāue ko eni kuo fai ʻe he puleako. Ko e ʻuluaki ko e ngaahi folofola mei he taloni, ki he ngaahi folofola mei he Tupou ʻUluaki ʻo fai mai pē ki lolotonga ni. Tohi hono ua ko e Siasi mo e Puleʻanga, kae Mālohi ha Fonua, tohi ʻa e ongo ʻŌlive. Tohi hono tolu ko e Tupu ʻa e Siasi mo e Fakalakalaka, talu pē mei he kamataʻanga ʻo aʻu mai ia mo e mafola e lotu ʻo ʻalu ki he ʻotu muli. Ko e tohi hono fā, ko e hisitōlia Walter Lowrie, mei he 1822, mo ʻene fai fatongia naʻe fai. Ko e fakaʻosi pē ko e loko ʻo e kolisi, ko e meʻaʻofa pē ke fakamanatu ʻaki e senituli hono ua. Ko e siʻi uaifi eni ko Susana, mo ʻAlisi, mo Miliona, te nau hapai atu ʻa e ngāue ke momoi atu ki he ʻAfiona. Fakamālō ki he puleako. Paula. Mālō ko e tukutuku laumea eni ʻoku fai mai Siasi. Mau ʻofa atu, mālō e ngāue lahi. Mālō. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Fakatapu atu ki he ʻafio ʻa e Hau ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono ko e Tuʻi. Tapu ki he houʻeiki fonua, ʻa e tauhi fonua. Tapu ki he tangataʻeiki palesiteni. ʻOku ou kole ke u hūfanga he fakatapu kakato kuo aofaki he pule kolisi. Talangata he ʻo fai ki tuʻa, kae fai e fakamālō. Fakamālō ki he ʻOtua ʻi langi. Fakalākoifua lelei hoʻo ʻAfio, ʻaho ko eni, lolotonga e konifelenisi hono 102, pea mo e kātoanga fakafetaʻi senituli hono ua e hake mai ʻa e lotu fakakalisitiane ki Tonga. Lava ʻo hāʻelea e tānaki tuʻunga e ʻapiako fakateolosia ko Siaʻatoutai. ʻE foaki mo e ngaahi fakaʻilonga ki he kau ikuna. Kei hokohoko atu pē hono teuteuʻi, hono akoʻi e ʻapiako Siaʻatoutai ʻa e ngaahi toʻu tangata. Hono tauhi lotu, pea mo e tauhi ngaahi ouau ki he kakai e fonua mo e fungavaka ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Lave he motuʻa ni naʻe toki kakato mai pē ʻi he māhina ni ʻa e hāʻelea ʻe Hoʻo ʻAfio ngaahi fonua ʻo e Pasifiki ke fakakakato e ngaahi polokalama foaki mataʻitohi ʻa e ʻUnivēsiti ʻo e Pasifiki Tonga. Pea ko e ʻaho ni ʻoku kau atu fānau ako e ʻapiako Siaʻatoutai ʻi he monūʻia tatau. ʻOatu ʻa e fakafetaʻi, pea mo e fakamālō. Ko e tō folofola malanga ʻo e lotu fakafetaʻi ʻo e senituli ua e lotu, mataʻikoloa ia. Kātoanga ʻoku lolotonga fai ʻe he siasi pea mo e fonua. Fakafofonga atu e fakamālō loto hounga moʻoni ki he Kolisi ko Siaʻatoutai, puleako mo e kau ngāue mo e fānau ako. Konifelenisi hono 12 ki Hoʻo ʻAfio. He ngaahi mataʻikoloa mau toutou tāʻimālie ai. Fakatauange kei monūʻia ai pē ho fale, mo e tataki ʻoku kei tuʻuloa he pule ʻa Haʻa Moheofo ki Tonga. ʻOku monūʻia e siasi mo e fonua. Pea ʻoku fiefia homau loto ʻOku ʻi ai ʻa e tuʻi ʻo e kiʻi fonua ko eni, ʻoku ʻofa mo tui falala ki he ʻOtua moʻui. ʻOku fakafetaʻi ai homau loto ʻi he maʻu koloa, toʻu tangata ki he toʻu tangata. Aʻu eni ki he senituli ua ʻo e lotu. Pea mau kei fononga ʻi he monūʻia, ko e tui ʻOtua, ʻaho mo e ʻofa. ʻI he hao atu e kiʻi fakamālō ko eni ki he puleako mo e kau faiako, pea pehē ki he kau fānau ako ʻoku ikuna e ʻaho ni. Pehē ʻa e fakahohaʻa ʻoku ou fai, leveleva ē, ka tau tau atu. Mālō. Tau lotu. Tāpuaki mai ʻa ʻEne ʻAfio ʻe ʻOtua. Fakamonūʻia ʻene pule. ʻE kei hā pē ho finangalo ʻi he fale ʻo Tupou, ʻi he lolotonga ni kae ʻumaʻā e kahaʻu na. Siʻi kau ikuna ē, mafao mai ho toʻukupu māfimafi, ʻo tali ʻa e ikuna ko eni, fakataha mo hono lāngilangi. Pea fakaʻatā kinautolu ke maʻu e fiefia, ngaahi mātuʻa mo e ngaahi fāmili. Tāpuaki mai e puleako mo e ngāue lahi kuo ne feia, mo e tokoni ʻoku fai he hoa kae ʻumaʻā e kiʻi fānau. Ko e tukutuku laumea ē ʻa e fai fatongia, ko e ngaahi tohi kuo ne faʻu ke fakakoloa ki he senituli hono ua. Tāpuaki mai ʻa e konifelenisi kakato, Kolisi ko Siaʻatoutai. Mau lakalaka ʻi monū ai pē ʻi hoʻo ngaahi tāpuaki, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e lava kakato ia ʻa e ouau ki he foaki e ngaahi fakaʻilonga fakalotu kalafi, ʻa e Bachelor of Divinity, Diploma in Theology, pea foki he Certificate in Theology. Ko e ʻaho kuo fakakoloa ʻe he fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni ko ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono. Mo e ngaahi ouau mahuʻinga kuo tataki ʻaki kitautolu, tau fou mai ai ʻo aʻusia ʻa e tutuku ʻo e ouau tānaki tuʻunga mei he Kolisi ko Siaʻatoutai. Koeʻuhi pē ko e tau fakamafola, ko e fiefia ke fakamālōʻia Potungāue MIA, kae ʻumaʻā e kau fakafofonga mei he Fale Alea Tonga, kau fakataha atu mei ʻAmelika, Oksana Siualaimoana, Faifekau Tafu, kau fakataha atu pea mo e fakaivia fakapaʻanga ʻoku tau ʻinasi ai mo e fakamālōʻia Baby Amato Junior, ki he ʻapi ko Penieli San Francisco, pehē foki kia Toketā Lei Pasi. Fakamālō lahi foki he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga. Ko ia ko e ngaahi fakaivia ʻe ala tokoni ki heʻetau ngaahi fakamafola kuo ʻinasi ai ʻa māmani hono kātoa, pehē foki ki he ʻo Tonga ni. Mau fakamālō ki he kau hoa ngāue he ʻaho ni, fengāueʻaki fakataha mo e Komisoni Fakamafola Lea Tonga, kau fakataha heni mo mei he Broadcom, ʻOnesi Saluni, pea pehē foki kia Lisiate Tanatohi, mau lepa atu he lava lelei e ngaahi fatongia ʻo e efiafi ni. Ko au Filisonu Fineanganofo, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.